Guys, so for today's video, magluluto kita man sura. Kamamata ko la liwat idlip ako. Charas, idlip kita ka ano. Kaya na, magluluto kita yana amon sura. An amon sura is turingan. Turingan ba ito? Yellowfin. Basta. Di ba? Kukuanon naton tinola tapos priniton iba. Kay duwa. Uy, uy, sana all. Tag-usa la nga tinola tapos prito. So, dito. So, yana, updi ak niyo, magtitiros anay kita. Let's go. So, habang nagtitiros kita hin lamas, asya ito, share ko la, nag-inom ngay-an ako kagab-i kay pampawaray stress. Pero kay dumugang lugod pagkaaga, kay ba daw nak nabasa. Salamat kay nato nakaistorya na ako kagab-i, bisan usa la ako na nag-iininom, diri boring gihap kay may kaistorya ako. Salamat ha imo. By the way, guys, tulo la ngay-an kakanan ako nainom nga RH, pero kay baga nahubog-hubog liwat ako. Bisan talaga usa ka la nga nag-iinom, basta may kaistorya ka, diri ka gihap maboboring. By the way, guys, ginsun-ad ko na dida an aton tinola, tapos imbutangan ko na dida hin asiti an karaha, tapos gintitimplahan ko na liwat dida kay para tigda an aton pagtrabaho, di ba? Ngan anay la, akon nga nagpaparayaw ha iyo an santol. Siyempre, nakapalit kanina hin santol. Igpaparayaw ko ha iyo. Sa tingin niyo, dida la sa Marit may-ada, may-ada liwat didi, mahal la. Keme! Tungod kay bangga naman an mantika, ato na igbubutang an aton isda kay para maluto na. Ngan kon nakikita niyo, duwa la nga prinito, tos duwa la nga tinola, kay an iba kasi gin-reply namon kay diri namon mat mauubos. Ngan habang ginhulat naton na maluto an isda, aton anay igpaparayaw adi nga sangkis. Di ba nakapalit liwat ngani hin sangkis? May-ada liwat ito nga didi sugad ha Samar nga pwede mo aruod kapitbahay mo. Kay diri pa man luto an aton isda, kaunan ta la ini hin inaldaban nga saging, tinuon na ngay-an ini hiya, gintuon na ini kanina, kay siyempre nakapalit kasi kanina hin aga, siyempre, gintuon gihap namon kay para may makakaon kami ngadi. Ngan kahuman naton kaon, aton na pagtitilawan an aton sun-ad kon amo na trasa. Kay siyempre, ato naman kanina gintimplahan, pagtilaw na la unta an aton yana. Ngan kay luto naman an kaluyo han aton prinito, ato na hiya liwat pagbabaliktaron kay para an luyo liwat an maluto na. Yakan ko pa ngani ha iyo, duha la ito hiya kabug-os na prinito, nga duha la liwat na tinola, kay duha man la kami nga makaon ngadi. Aton diri pa naka-follow akon, pag-follow na kamo kay para updated kamo ta kalurungan. Basta luto na an aton tinola na hin prinito ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!